Nithaing caan ah Bawipa bia in thazaang i lak ṭi hna u sih tiah kaa thimmi Baibal cacang hi Timote cakuat pahnihnak, Timote cakuat pahnihnak, dal thum cang 16nak zawn te kha ka rak rel lai. Dal thum cang 16nak zawn. Cathiang hi, Cathiang hi a dihlak in Pathian thawchuah hnawhmi a si. A si i biatak cawnpiaknak caah le palhmi cawnpiaknak alnak caah le palhmi remhnak caah le ding tein nunnak ding cawnpiaknak caah a ṭhahnemmi a si. Cun a phnihnak Hebru cakuat Hebru cakuat dal linak caang 12nak zawn te kha Pathian bia cu a nung i a ṭhawng, kam hnih har vainam nakin a har deuh. Cathiang kan relmi Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ṭhan ko seh. Nihin hi Bible Sunday a si bantukin kan tlangtar zong siseh a dangdang pi zong kha chim kaa tim lem lo i Bible bia, Bible tlang, Bible hi zeitluk in dah hmual a ngeih timi kong tu hi ni thaizing caan ah i lak hna usih ti kha chim ka duh. Bible kong kan theih kan hngalh lengmang mi a si. Tawi tein vun chim ka duhmi cu Bible timi cu Mirang holh a si i Greek holh in Biblos tiah an ti. A hmet ning le a zual in zual a zualmi kong ah Biblion tiah an ti i a sullam cu cazual asilole cauk tinak a si. A hmasa bik ah Biblas asilole papyrus an timi paper cungah an rak ṭial. Cuticun an rak ṭial. Cu thawk cun Greek holh in Biblos an ti i a hnu bik ah cun Bible thianghlim Holy Bible tiah an rak auh. Bible cauk hi kan theih kan hngalh bantukin ṭhen hnih an ṭhen i ṭhenkhat cu biakam hlun a si, ṭhenkhat cu biakam thar ti a si. Bible ca hi a zapi te ah uk 60 le uk ruk kan ngeih. Kannih Protestant nih cun uk 60 le uk ruk hi kan ngeih i cu lengah Roman Catholic le Orthodox le Anglican Khrihfabu hna nih cun hi cauk lengah hin Apocrypha timi cauk a hlei in uk 16 an i ngeih chap. Bible kong ah hin kan pa Augustine nih cun Biakam Thar hi Biakam Hlun ah aa thup i Biakam Hlun hi Biakam Thar ah aa phuang tiah a ti. Cu bantukin Martin Luther nih Bible cauk hi uk 60 le uk ruk hi kannih nih kan pommi a si tiah anih zong nih a rak ti ve. A tuanbia tawite vun chim ta ka duhmi cu Bible tuanbia. Bible a ṭialtu hna hi minung 40 hrawng hi an rak si lai ti kha a si i a ṭialtu hna hi Siangpahrang David in lothlopa Amos tiang an i tel i fimcawnnak lei ah cawnnak fimthiamnak a sangmi le cawnnak sang a ngeimi mithiang Paul siseh, cun holh leh piak a haumi Peter tiang, cu lawng si rih loin ruahnak sang le ruahnak kau a ngeimi John siseh, cun vawlei lei fimnak in a fim ngaimi Dr. Luke hna nih an ṭialmi a si. Nungak tlangval i helhnak Solomon hla tiang a ummi a si. A ṭial caan le a ṭial kum hi kan chim lai lo nain zeitik caan ah dah Canaan an tuah, zeitik caan an fehter timi cu AD 397 ah North Africa ram Kateih khua ah an tuahmi Kateih Council pumhnak ah rak tuahmi ah hin atu kan Bible uk 60 le uk ruk hi Khrihfami kan Bible thiang siseh tiah fehternak le Canaan an rak tuah. A dal le a caang, a hmet le a ngan kong hi kan chim ti lai lo, a rau tuk. Cucaah cun Bible hi Bible tuanbia hi tah zeitindah aa thawk? Bible tuanbia hi zeitindah a rat ning si tiah kan ti ahcun tawi tein vun chim tak deuhmi cu ngakchia nu te Mary John timi Bible ngaih a duhnak le Bible rel a duhnak in hi Bible Sunday hi aa thawkmi a si. Amah hi England ram khuahme khuate ah a chuakmi an si. An umnak khua ah hin sianginn a um lo, anmah chan ah um rih lo. Anmah chungkhar an sining kan zoh tikah hin mi ṭhawngṭha ngai, mi si kho ngai si dawh cu an si lo. Sifakmi, santlai lomi si dawh hi an lo. An umnak khua ah sianginn a um lo tikah a hnupi lawngah sianginn a um i cu hnu lawng ah cun Baibal rel le cun cacawn le carel hi a cawngmi a si. A nu le a pa hi biakinn kal a duh ngaingaimi an si tikah a nu le a pa biakinn an kal a hnulei in a zulh tawn hna. Cu tikah an pastor pa nih Baibal nganpi aa tlaihmi le Baibal a relmi a hmuh tikah Baibal ngaih le Baibal rel kha a duh tuk ve. Cucaah cun Baibal cawknak ah ka chim cang bantukin sifak an si caah a ngei lo i Baibal cawknak ah kum ruk chung phaisa aa khon i a phaisa Baibal cauk cawknak a tlin tikah an khua in lamhlatnak meng 20 le meng ruk a sinak khua ah a ke in a vung kal i cu ahcun pastor pa in a va fuh. Pastor pa a hal tikah pastor pa nih Baibal um ti lo a dih cang tiah a ti tikah a ngaihchia tuk a ngaihchia tuk i cu a ngaihchiatmi cu pastor pa nih Reverend Charles nih a hmuh tikah amah nih aa tlaihmi a cauk kha a pek i kaa lawm tuk kaa lawm tuk kaa lawm tuk tiah a chim i cuticun a kir khua lei ah. Cu tikah cu pastor pa nih Reverend Charles nih cu Mary Jo nih Bible rel a duhnak Bible ngaih a duhnak a ruah tikah Bible hi a biapitnak a fiang tein a theih tikah meeting a rami si hna seh a rian ṭuanṭi hawi si hna seh cu minu te nih Bible ngaih a duhnak rel a duhnak kha a chimh hna tikah Bible nam ṭhan ding le Bible thar chuah ṭhan ding le Bible Sunday tuahnak kong hi cuticun an vun ceih i cuticun Bible Sunday cu a hung chuahnak a si. Bible Sunday a phak tin te hika hin hnulei ca kan ṭial i Bible Sunday tiah kan ṭial tawn. A hlan lio pi ah ca pakhat te ka rak rel i cu Bible Bible Sunday kong hai ca ka rak rel cu ba cu lio caan ahcun zei bantuk cauk dah si zei bantuk khuazei ah khan dah ka rak rel timi cauk kha ka kawl lengmang i ka hmu ti lo. Cu lio ca i ka hmuhmi ka thin le ka lung chungah a caammi cu hin ni cang a caammi cu No Bible Sunday timi kha a si. Ka theih ka cun ka khuaruahhar ve. Zeitindah Bible lo cun ka ti ka khuaruahhar. Cu tikah cun nihin ni atu caan zong nan nih zong nan lau kho ve cio men. Zeitindah Bible lo cun kan tuah khawh lai? Zeitindah Bible lo cun minung nih kan um khawh lai? Biakinn i kan rat tikah Bible lo in cun zeitindah Pathian cu kan thangṭhat khawh lai tiah minung sinak vawlei sinak in cun ruah fawi te. Cu bantukin no Bible Sunday nih cun a tinhmi cu a chim duhmi le a langhtermi cu a si. Zumtu kan nunnak ah Bible lo ngaingai in nun khawh a si lo i um khawh a si lo. Bible lo ngaingai cun Pathian thangṭhat khawh a si lo i biakinn zongah caan hmang khawh a si lo. Cucu no Bible Sunday nih a rak langhtermi le a rak fiantermi cu a si. Bible lo cun Bible lo cun Pathian biak a har. Bible lo cun biatak theih a har. Bible lo cun Pathian duhnak hngalh a har tuk. Bible lo cun Pathian kong le hi vawlei cungah hin kan nunnak a ruang le a konglam theih a har tuk. Cucaah cun Bible cu vawleicung mifim mithiam hna nih zeitindah an ti tawn ti si ahcun Bible cu vawleicung mifim mithiam hna nih library cauk chiahnak caruk he aa lo tiah an ti tawn. Library chungah cun cauk phunphun um. Library chungah cun a cheu cu vawlei kong, a cheu cu sipuayi kong, cun a cheu cu biaknak lei kong, a cheu cu ngakchia kong siseh, cun a cheu cu family kong, dawtnak kong a phunphun library cauk chungah cun kan duh kan herhmi vialte cauk cu a tling dih. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Bible ca chungah cun kan duh kan herhmi naingai kong siseh, dawtnak kong siseh, kan duh kan herhmi vialte Bible ca chungah cun a tling dih ve, a um duh ve. Cucaah cun mifim mithiam hna nih Bible cu library he an i lo ti an ti tawnmi cu a si. Cu bantukin nihin ni kan nunnak vawlei ah hin kan ton bal lomi, kan hmuh bal lomi, kan si bal lomi nihin ah hin kan hmu in kan tong tawn. Zawtnak fahnak siseh, cun a hlei in tu lio ahcun harnak lungretheihnak nih kan nunnak hi a kan den i kan nunnak hi a kan a kan chiah i chun ah siseh zan ah siseh it kho lo hngelh kho lo in lungrethei in nihin ni caan kan um tawn. Cu bantukin vawlei ah hin Baibal nih a thlenmi hna minung cu hi vawlei ah hin caan saupi ca in Baibal nih a thlen hna i sihmanhsehlaw vawlei nih a thlenmi hna minung cu caan tawi te chikkhat ta chikkhat te ca lawng hi an si tawn. Vawlei cungah Baibal nih a thlenmi hna cu caan saupi a nguh. Sihmanhsehlaw minung nih vawlei nih a thlenmi cu caan tawi te lawng hi a nguh tawn. Cucaah Baibal nih thlenmi hi vawlei ah hin minung tampi an um tikah si. Pakhat pahnih hrawng te vun chim ka duh. Baibal nih thlenmi minung hna hi biaknak lei ah, zumhnak lei ah, a leilei in theology lei ah kan zumh ngai mi kan pale hna zong hi an tuanbia kan zoh tikah hin Baibal nih a rak thlenmi hna minung hi an tampi. Augustine nak kan zoh ah Augustine cu kan theih kan hngalh lengmang mi si. A ngakchiat lio ah Pathian hmenh a bia lo i Pathian zong a zum lomi si. A nu nih hin Pathian bia seh, Pathian zum seh, Pathian duhning ten nung seh ti a duh ruangah fak pin thla a cam piak. Bible a rel piak. Fak tuk in thla a cam piak hnu ah Bible hi a rem lo i Bible hi a lak i Bible hi lo lak a hlonh. Sihmanhsehlaw a hlonh ciami Bible cu a lak ṭhan tikah Bible cu a relnak in Jesuh he an i tong i nihin ni ah cun Khrihfami tuanbia ah a min chim lai lo a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Martin Luther nunnak kan zoh tik zongah Bible relnak in Pathian biatak a hmuh. Bible relnak in Rom dal khat caang lei sarih a relnak in Pathian biatak kha a hmuh. Luther te nunnak kan zoh tikah Martin Luther Luther te chung hi misikho ngaingai cu an si ve rua lo. Ca an ṭialnak an chimnak ah mihar kanmah bantuk sifak santlai lomi chungkhar hi si dawh an lo. A pa hi vawlei chung vawlei chung i ummi thil a kawltu, a cotu le a kawltu a si. Sifak ngai an si caah a fapa hi tlamtling tein a zoh kho in a cawm kho lo. Cucaah cun a fapa cu rawl hal ah vak tawn ti kha si. Rawl hal ah vah tikah nikhat cu a vahnak ah thla a sak pah ti kha si i canghngia nih kua an ngei. Vate nih bu an i ser. Kei lawng vak lengmang in i dinhnak hmun hmanh ngei lo in ka vak lengmang tiah cu hla te cu aa sak pah i cuticun a kal. Cu hna cuka hlu cu hla te aa sak lio ah cu hna inn pawng ah a ummi nupa hna cu Conrad te nupa an si i cu hna nupa nih cun ngakchiapa nih cu hla aa sakmi cu an theih tikah an pa kha a leng va chuak law va zoh tuah law va au tuah tiah a ti. An pa cu a leng ah va chuah tikah cu ngakchia pa te cu a va ton. Cu ngakchia pa te nih cun zeitindah a ti ṭhan ti si ahcun Khrih ruangah zaangfahnak tein rak ka bawm ve ko tuah u tiah cu ngakchia pa te nih cun a ti hna. Cu tikah cu Konrad te nupa nih cun an auh inn chungah an luhpi, rawl an pek, ihnak ṭhaṭha an pek. Ṭha tein an zoh. Cu zan cu an inn ah an ihter. Zan ah cun ei it i aa hngelh. Aa hngelh cuahmah lio ahcun cu hna nupa hna nih cun an va zoh i tuan deuh i a rak thimi an fa te khan aa lawh tikah khan cawm ding in an hna a tla. Cu tikah cu pa te cu an cawm i sianginn an kaiter colh. Sianginn an kai dih in sianginn a kai tlawmpal ah biaknak lei sianginn an ṭhial tikah si. Biaknak lei sianginn cu Bible zong tah a si ko lai. Cu sianginn a kainak ah cun Cathiang Bible kha rel tikah Bible a rel. Cu Bible a relmi cu tu kan chimmi kha Rom dal khat caang hlei sarihnak Thawngṭha nih cun Pathian nih zeitindah minung le amah kha a remter hna ti kha a langhter i Cathiang nih cun zumhnak thawngin Pathian he aa remmi cu an nung lai tiah a ti bang khan Pathian he i remnak cu a hram in a dongh tiang zumhnak thawng lawngin a si ti kha a rel. Cu a relnak thawng in biatak cu a hmuh. Cu a hmuhnak cu nihin ni ah Protestant i kan pa dirhmun a dirmi si. Cu bantukin vawlei tuanbia kan zoh ṭhan tikah Baibal nih thlenmi hna, Baibal thlenmi minung hna tampi kan hmuh rih hna. D.L. Moody le sualnak nih a ciahmi pa, hi pa kong zong hi tawiten vun chimter ka duh. Sualnak nih a chiahmi pa, sualnak thilrit chungin luat i Bawipa khamhnak chungah a luh khawhnak hnga le khamhnak lam a hmuh khawhnak ding hnga D.L. Moody sinah a ra i cucu cu rak ka chim tuah tiah Moody sinah a kal i cu sualnak nih a chiahmi pa nih cun Moody cu bia a hal. Moody nih bia a leh hlan ah Baibal ca kha a lak. Baibal ca a lak i Baibal ca a rel piakmi cu Johan Thawngṭha dal ruk caang 30 le caang sarihnak kha a rel piak. Johan dal ruk caang 30 le caang sarihnak ka sin i a rami cu ahohmanh ka dawn hna lai lo tiah cu Baibal cacang cu a rel piak. Sihmanhsehlaw cu pa nih a timi cu zeidah a si ti cun Moody kei cu cu ahcun kaa tel kho lo tiah a ti. Zeicah? Kei cu zuri mi ka si. Zuri pa ka si i zuri ka si ruangah cu ahcun kei cu kaa tel kho lo tiah a ti. Sihmanhseh Moody nih a timi cu aho ka sin i a ra i zu a ri lomi paoh cu ahohmanh ka dawn hna lo tiah a ti tiah ahohmanh ka dawn hna lai lo tiah a ti lo tiah a leh. Cu pa nih cun aa thawh ṭhan i a timi cu Moody kei cu ka si kho lai lo. Zei ruang ti si ahcun kei cu nupi le fa a kaltakmi ka si. Cucaah cun cu bia nih cun kei cu a ka khup kho lo, cu an ka tel lo tiah a ti ṭhan. Moody nih ah cu sualnak cu a ngan tuk ṭung tiah a ti. Ṭih a nung tukmi a si ṭung ti asinain ka sin i a rami ka sin i a ra i a nupi le a fale a kaltak lomi cu ka dawn hna lai lo tiah a ti ṭhan. A voi thumnak ah mipa nih cun a al ṭhan i Moody kei cu a ti. Mifiar ka si. Mifiar ka si i thongtlami ka si. Cucaah cun cu Pathian bia nih cun kei cu a khup kho lo, cu ah cun kaa tel kho lo tiah a ti. Moody nih aw nem tein a ti ṭhanmi cu ka sin i a ra i thil a fil bal lomi, thong a tla bal lomi cu ka dawn hna lai lo a ti lo. Bawipa sinah a ra i ka sinah a rami paohpaoh cu ahohmanh ka dawn hna lai lo tiah a ti. Cucaah cun nang zong cu bia nih cun aan khuh ve i aan huh ve i cu bia nih cun nangmah zong aan telh ve tiah a ti. Moody nih siaherhnak le zawnruahnak he a kuh i awnem tein a chimh tikah Bawipa bia cu Bawipa cu a bia thluachuah a petu a si caah cu pa cu sual ngaihchihnak in Bawipa Jesuh sinah cun a kal tikah ka Bawipa cu ka khamhtu le ka bawi a si tiah a cohlan i lawmhnak in a khat timi kha kan hmuh. Hika hin Bible sullam a ngaihnak le Bible hmual a ngaihnak kan hmuh. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in vawlei tuanbia pakhat ti vun chim ka duh rihmi cu Sanda Singh, Sadhu Sanda Singh a nunnak kan zoh tikah Sadhu Sanda Singh zong Augustine bantukin Bible a fua tukmi a si. Bible a fuat tuk tikah Bible cu tlap khat hnu tlap khat in a thle i mei ah a khangh. Tlap khat hnu tlap khat a thle i mei ah a khangh. A khangh tlawmpal ah cun kan Bawipa Jesuh Khrih he an i ton tikah cun cu Bible nih a nunnak a thlen tikah cun a donghnak ahcun Bawipa caah a nunnak aa pe. Cu bantukin mithiang Paul nih Korin kuat hnih caang nga dal nga caang hlei sarihnak ah mi zeihmanh Khrih he an i ton ahcun mithar a si. A nunning hlun kha a lo cang i nunning thar i kha aa hruk cang tiah a ti. Vawlei tuanbia ṭhiamṭhiam kan zoh tikah vawlei tuanbia khalbak vawlei cungah theology minthang tuk a simi khalbak nih Pathian kong, Khrihfabu kong, zumhnak kong a phunphun ca a ṭial. Nikhat cu siangngakchia siangngakchia pa pakhat nih khalbak cu hitihin bia a hal. Na nun chungah na ṭialmi ca, na chermi Cun theology kong, zumhnak kong ca na ṭialmi hi biatawi tein fun law, ṭial law, hi vialte minung hi na kan chim kho hnga maw tiah a hal. Tlawmpal a rauh hnu ah mithmai panh nawn tein a chimh hna i hi biahalnak hi kaan leh khawh hna lai tiah a ti. Cu bia a lehmi hna cu zeidah a si ti si ahcun ka nu nih ka ngakchiat lio ah a rak ka sakpiak tawnmi Jesuh a ka dawt ka hngalh Baibal ca nih a ka chimh ti hi a si hnga tiah a ti. Cu Jesuh a ka dawt ka hngalh Baibal ca chungah aa ṭial timi cu kan Khrihfa hlabu 381 chungah kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cun kan nih vialte zong hi Jesuh nih a kan dawtnak, kan theih ṭhannak le kan hngalh ṭhan khawhnak cu Pathian biathiang, Pathian bianung Baibal a si. Cucaah cun Pathian nih kan nih vialte zong Pathian nih a kan dawtnak, kan hngalh khawhnak, kan theih khawh ṭhannak cu Baibal hi a si. Cucaah cun Baibal rel hna usih. Baibal hi zoh lengmang hna usih. Nang tah na nunnak ah ka nunnak ah Baibal hi zeitluk in dah sullam a ngeih? Zeitluk in dah Baibal na rel ve? Zeitluk in dah Baibal hi na sunsak? Hi biahalnak hi pumpak pakhat cio nih kan ngaih dih cio ko lai. Cucaah cun Timote nih hitihin a ti. Nang cu na ngakchiat lio tein Cathiang hi a hngal cangmi na si. Na hngalh cang bangin Cathiang nih cun Khrih kan zumhnak thawngin hmuhmi khamhnak i an kalpitu fimnak kha an pek a ti. Baibal rel zeitluk in dah sullam a ngeih? Baibal hi zeitluk in dah sullam a ngeih ve? Kan Laimi tuanbia pakhat. Thlanglei Laitlang ah missionary a ṭuan hmasa bik Reverend That Dun kan pa nih dum ṭialmi cauk te si ko rak ti cu cauk chung chung ka relmi a si i Reverend That Dun hi thlanglei Laitlang ah missionary a ṭuan hmasa bik mi a si. Vawlei ralpi pahnih lio ah Mirang nih Reverend That Dun cu Japan sung ṭho ah an rak rel ruang ah an rak tlaih i Hakha lei ah kalpi ding in Mirang Mirang bawi he ton ding in Hakha lei ah ratpi ding in mi an fial i cu nih cun an ratpi. Reverend That Dun a ratpi mi pa cu Levi ralkap Naleng khuami pa Tokhot a si tiah an rak ti. Cuticun Reverend That Dun cu a thil tom te he aa bei i cuticun Otoro tlang cho ah an kai te ka si. Otoro tlang cu khika dah si thlanglei tlang dai tlang si ka hngal ve lo mu. Cuticun cu pa nih cun a zulh i Reverend That Dun le cu pa cu tlang an kai cuahmah lio ah Reverend That Dun cu a kai kho ti lo i a tha ba i aa din. Cu aa dinnak ahcun cu a zulmi pa nih cun a tuk a velh. Meithal in a tuk a suk. A tuk a velh i a hnu ahcun meithal in kah a timh i cu meithal in kah a timh hnik lio ahcun Reverend That Dun nih um ta rih. Um ta rih a ti i a zal chung in Baibal ca aa chuak i cu Reverend That Dun nih cun Baibal ca ka rel lai i Baibal ka rel lio ah rak ka kap tiah Reverend That Dun nih cun cu mipa cu a ti tikah cu mipa nih cun a thinlung a ṭhum i Reverend That Dun i a thiltom le a thil vialte kha a putpiak i cuticun an rak ra an rak tlung ti kha si Hakha lei ah. Cu an rak tlun pah ahcun Loto khua ah an phak tikah mecia kep lo he an i ton tikah Reverend That Dun cu mecia kep lo nih a theih tikah hi pa hi Chin Hill Baptist Association nih thlahmi missionary kha a theih tikah a thlah i a kirter ṭhan i cuticun an khua ah Pathian rianṭuan ti kha kan hmuh. Cu bantukin Reverend That Dun nih sa le ral zianthong le meithal kuan kha a ṭih lo. Zei ruangah? Meithal le ziankuan i a ummi Pathian sunparnak, Pathian thil ti khawhnak kha a hmuh tikah Cu Pathian aa bochannak le cu cathiang aa bochannak nih cun a nunnak kha a khamh i cuticun luatnak kha a hmuh. A caah Baibal ca hi sullam a ngei tuk. Nang na caah tah Baibal hi sullam a ngei ve maw? Nihin ni ah mi tampi cu Baibal rel kan huam ti lo. Baibal kan ngei ko nain rel kan i tim ti lo. Atu ah vawleicung khuazakip ah Baibal rel kho lo minung tampi an um. A cheukhat cu caan cawn kho lo ruangah Baibal an rel kho lo. Cun a cheukhat cu biaknak lei hremnak ruangah Baibal rel nan duh zongah Baibal an rel kho lo. A cheukhat cu Baibal hmenh an i ngaih kho ti lo. Cucaah cun mi tampi caah cun nihin ni atu bantuk caan hi tuan i ka chim cang bantukin no Bible Sunday si ko. Cu lakah kannih cu Bible a rel kho, Bible a ngei kho kan si, Bible a rel kho kan si. Nang tah kai tah Bible hi biatak tein na rel maw? Na nunnak ka nunnak hi nihin ni atu caan hi vun i check ve tuah. Cun a hlei khun tein kannih Pathian rianṭuanmi hna zong hi Bible kan rel lo lai, Bible kan zoh lo ahcun kan thawngṭha chimnak siseh, thawngṭha chimnak ah siseh, thawngṭha phuannak zongah chim awk, rel awk kan ngei lai lo, kan ngei lai lo i har ngai lungrethei ngai in kan um ko lai. Cucaah cun kan hriamnam ṭha bik cu Bible rel hi Bible hi a si ding ko. Bible hi a si ko. Bible relnak nih tah zeidah a kan chimh? Bible relnak nih tah zeidah a kan cawnpiak kun? Ma ti si ahcun pakhatnak kan hramthawknak cu Pathian a si ti kha a kan chimh. Kan hramthawknak cu Pathian a si ti a kan chimh. Ruahchannak a ngeimi kan sinak zong kha a kan chimh. Cun vancung ram kan i ruahchanmi zong hi Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Jesuh Khrih nih kan ca i a nunnak a peknak kong zong a kan chimh. Jesuh Khrih Jesuh Khrih kan zumhnak thawngin khamnak hmuh khawhnak kan sinak zong Baibal nih a kan chimh. Pathian dawtnak kong zong Baibal nih a kan chimh. Zeizong vialte cungah nawl ngeitu cu Pathian a si i zeizong vialte hi Pathian kut ah a um ti zong hi Baibal nih a kan chimhmi a si. Baibal cu Pathian bia a si. Pathian nih thlarau in thaw a chuahhnawhmi a si. A minung a si. Pathian nih a thimmi hna a mithiang hna sinah a chim duhmi kha a phuan i ca in an ṭialmi a si. Thlarau le biatak in ṭialmi a si caah Khrihfami hna kan zumhnak ah a hrampi ah kan hman i Baibal leng in kannih nih hramdang zeihmanh chiah awk le bunh awk kan ngei ti lo. Cun Khrihfa kan zumhnak kong ah nawlngeihnak sang bik a ngeitu final authority final authority cu Bible hi a si. Cucaah Bible cu Khrihfabu nih kan zumhnak kong he pehtlai in a sang bik nawlngeitu a sang bik nawlngeitu cu Bible a si tiah kan zumh bantukin zumhnak tlaihtleng Khrih silole zumhnak phuanmi cauk dang zeihmanh kan ngei ti lo. Bible Cathiang hi hloh le hrawh an rak timh lengmang mi a si. Sihmanhsehlaw an hloh khawh lomi le an hrawh khawh lomi a si. Zei ruangah? Pathian biathiang a si, Pathian bianung a si ruangah Pathian nih a kilven peng, Pathian nih a huhphen peng. Vawleicung sifahnak le harnak ram ah ruahchannak a kan pe khotu le lunglawmhnak a chuahpitu biathiang bianung a si. Cu lawng si loin minung nunnak ah a hmaan le hmaan lo chim khotu cu Baibal thiang a si caah thlarau tlaumi hna caah lam hmuhsaktu a si i khuamui lak i a kalmi hna caah ceunak meifar a si, ceunak a si. Baibal ca kan rel bantukin Cathiang hi a dihlak in Pathian thawchuahmi a si. Biatak cawnpiaknak caah siseh, palhmi cawnpiaknak alnak caah siseh, palhmi remnak caah siseh, nunnak cawnnak caah siseh, ding tein nunnak cawnpiaknak ding caah a ṭhahnemmi a si tiah Timote nih a ti. Cu bantukin Hebru nih zeitindah a ti ve? Pathian bia cu a nung i a ṭhawng, kam hnih har, vainam nakin a ṭhawng deuh, a har deuh tiah a ti. Pathian bia Baibal cu lam hmuhsaktu a si tiah kan ti bantukin pumpak kan nunnak ah lam a kan hruaitu le Khrihfa a dir khawhnak ah a hrampi a si ve. Minung kan nunnak ah minung kan nunnak ah taksang kan nunnak ah ti le rawl loin kan nun khawh lo bantukin thlarau nunnak caah cun Pathian bia Baibal loin nun khawh a si ve lo. Cucaah cun Profet Isaiah nih Profet Isaiah dal 30 le dal li cang 16 nak ah Pathian bia cu Baibal cu Pathian cauk a si tiah a ti. Filipi cakuat pahnihnak ah kan hmuh ṭhan rih mi cu Baibal cu Baibal cu nunnak bianung a si tiah a ti. Mark thawngṭha dal 33 ca 30 le tlang khat ah van le vawlei cu rawk hmanh seh ka bia cu Pathian bia cu a rawk lai lo tiah a ti. Joshua dal khat caan riatnak ah Pathian bia nih in chuahtak hlah seh chunzan in va ruat tiah a ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Matthai thawngṭha dal li caang li nak ah kan hmuh ṭhan rihmi cu Jesuh nih rawl le Jesuh nih rawl lawng in nunnak a si lo Pathian bia kan herh tiah a ti. Jeremiah dal khat caang 18 caang 19 nak ah Pathian bia cu nunnak cauk a si tiah a ti. Pathian bia cu nunnak cauk a si i kan nunnak ah kan langhter awk a si tiah Jeremiah nih a ti ve. Cu bantukin kan zumhnak, kan tuahsernak ah a tlamtlingmi a si tiah Baptist Khrihfabu nih a zumh caah nihin ni caan tiang a dirpimi a si. Cucaah cun Pathian bia Baibal hi Khrihfa kan caah i ṭhithruainak caah siseh, i cawnpiaknak caah siseh a ṭha bikmi a si. Khrihfa bi hna nih Baibal hi kan zumhnak hrampi ah kan chiah i kan phungchimnak ah siseh, kan i cawnpiaknak ah siseh, kan i ṭhithruainak ah siseh, kan nun ṭhannak ding caah siseh, i nunpi ding in lam a kan hruaitu le fim a kan chimtu ah Baibal hi kan hman ding a si. Cucaah cun Baibal na rel ahcun na fim lai. Baibal na zulh ahcun na ding lai. Baibal na zumh ahcun na nung lai. Cucu ni thaizing thawngṭha nih a kan chimhmi si. Cucaah cun nifatin na nunnak ah ka chim cang bantukin kan pumsa caah ti le rawl kan herh bantukin kan thlarau nunnak caah Baibal kan herh Baibal kan herh bantukin nihin ni in hmailei kan nunnak ah Baibal hi kan caah sullam a ngeimi hmang ve hna usih. Baibal hi kan thlarau caah thazaang lak hmang hna usih. Cucu nihin ni Baibal Cathiang nih Baibal Sunday ni ah thawngṭha nih a kan sawmmi a si. Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ṭhan ko seh.